So hey guys, kumríksudung Takam Mising réngamém. Finally, silo ngoluk tolu sé pura mane atsé bottala barika ibagdung kato. Background mood ko mane silo kokko mane barika bisadubo. Odokké guys, silok video sé hoise, Muksuk team nontu nolu kato 2024 do, odo ngoluk Muksuk film ko lenka. So pura unique daga aru aipé kapo daga, quality, swality, fight side, all everything kangka. So Muksuk team do sék motunganam mílo ngolukké actor Raj Doley kaibí. So silo aku ngoluk Homasar sopé notun album song ako bitungku, Ribi Ribi Asar. So enekua unique dak, aipé kapo dak aru location aina aina jidalong protom ngolu. Enekua kapo dak, oh my God, ngo kangka, full kangka silo ngolu reaction bidung. So agam kutum aru agatara kaibí totung. Mojapé totung aru aina aina location itung. So guys, nolu jega kídímé kato, ekdom mane quality swality ekdom mane ganam bomnam moja. Mane khoros dana itubo na, to mane imun sampai baru takbo nai, to nike sim sirok juk so, aipé quality aimangum sim sim sirok kato kumabong, aipé quality aipé da, aipé kada, tira mane mojapé quality bidan na bulu special pé Ribi Ribi Asar sém totung, Dalimi Kuli bai bulu motung song sé moja dak aru unique dak. To appíng kabitoka, kabidang kabiman comment ko bibitoka, jate jen million hobo lage i. No ngolu ayangko pamílo, bulusin kol motil duli da bila support tabo pena. Oke, Ribi Ribi Asar sém dulu ajjoko reaction bidung, katon comment ko bilang, clear bensa kapon.